he mīharo rawa tēnei hui ki ahau, kua ako au he maha ngā me ka taea au te whakahoki ki taku kura, ā, ka ako ai mātou, ā, te whānau me ngā mokopuna, ka ako tahi tātou, koira te mea nui. Pai, he hui pai tēnei nā. Ko te mea tuatahi ka kite au i wētahi atu o ngā tāngata i roto o tēnei kaupapa. Ngā tumuaki o ngā kura kaupapa ā-iwi, ka kite atu au, tutuki atu au i ngā kaumātua e hāpai nei, e tautoko nei i te kaupapa nei. I runga tērā, nōku te hōnore. Tēnei pīpī heihei e tū mai nei. Mā mātou tonu e whakamāmā i tō mātou huarahi, nē rā, te noho tahi, te āta noho, hei, kai tahi, mahi tahi, whakaaro tahi, hei, whakakao i ngā whakaaro. Ka ea, ka ea te kaupapa. Nei momo kaupapa mātauranga, kura ā-iwi, ēnā mea katoa e tino reka ki ahau. Kei te kite au, āe, ā mua, te hekenga mai o ngā ngā mea pai, papai, kei te puta mai i ngā tau kei te heke mai nei, āe. Ahakoa kai reira he wahana ki ngā poumarumaru, ki ngā tumuaki, ki ngā kaiako. Ko te reo taketake te rōpū e pupuri tonu nei i te mauri, te mana o te reo kai waenganui i ngā kura. Ko rātou te rōpū, te ope, te rōpū e whakariteritehia i ngā wāhana kia mau tonu atu ai ngā kura ki ngā tikanga e hāngai ana ki tēnā iwi, ki tēnā iwi, ki tēnā iwi. Kua eke tēnei kaupapa ki tētahi atu taumata. O koutou wairua, o koutou ngākau, ā, me te mauri o ngā kāinga, ā, nō ngā hau e whā, i kawea mai e koutou ki tō tātou kaupapa. Ērā mōhotanga ka, ka mau, ka whakahoki atu ki taku kāinga hei, hei hāpai, hei āwhina i ahau, nē. Hei whakarahi ake ōku wheako me kī. Ko ngā hononga, ko tātou tērā e hanga ana i tō tātou whare tawharau, i wā tātou uri, kei waho, ko ngā whānau, kei roto hoki ngā whānau, nā te hapori e tautoko ana i tō tātou kaupapa, ko te whanaungatanga te tino kaupapa i mau, ana, ko ngā uri kei roto. Tihi o Angitū!